Gua nggak punya nama. Jago muda nggak kaya-kaya. Sebelum gua ke rumah kawan gua pengen ajak ijik lagu-lagu gua. Gua punya kawan segera menunggu. Namanya baru keluar dari kandangnya. Sebelum barang nungguin kawan-kawannya, barang mau tahu seberapa cobanya. Waduh. Ini baru rokok enak yang ada di iklan Ji Sam Jinggo. Syekh Ji Samsu. Oh, Ji Samsu ya? Masih Ji Sam Jinggo. Wah iya, baru dirubah kali ya? Samsu. Udah, gua matiin dulu. Sewot amat lo sama gue ya? Siapa lo? Gua gobang bang. Gobang mana lo? Buset, gobang anak Cilodong masa nggak kenal? Oh, berat. Buset, itu golok kecil amat kayak pisang uli. Lah, ya, lah iya ini. Gue juga heran ini. Kenapa? Wah, iya tadi gua naik sendiri, naik sepeda nih. Ya. Pas sampai perapatan gua ketemu nenek-nenek. Terus? Golok kecil. Ya. Ciut. Ya udah dah. Set. Langsung aja. Bang, Apa? di sini nggak enak amat ya tempat. Nggak enak apa? Panas. Panas. Iya. Terus? Depanan dikit lah. Depanan dikit. Ayo. Pantat gua rasanya masih panas baik nih ya. Panas banget. Depanan dikit aja ya. Depan dikit lagi. Buset ya. Dikit lagi kayaknya depan adem bang. Dikit lagi. Iya. Lupa turun. Habis. Iya. Ngap gua bang. Ngomong-ngomong ada kenapa lu datang sini? Gini bang, maksud dan tujuan ayah datang kemari nih bang. Pengen kita ngumpul-ngumpul lagi bang, sekalian ngajakin kerjaan kita yang lama. Kerjaan yang mana nih? Biasa ngegarap partai orang. Oh, maksud lu ngerampok? Ya itu. Itu gua suka. Tapi ntar dulu. Kenapa? Kita masih punya kawan satu lagi. Siapa bang? Masa lupa sih, Bangor gila. Buset si Bangor gila bang. Bukan bego. Buset tuh bocah udah bego juga bareng bang. Buset deh, gila, gila. Udah kita berangkat sekarang. Sekarang. Kagak, ntar nih nunggu panggung di Rom gua. Buset ya. Sekarang aja bang. Ya sekarang. Ya. Bangor gua punya nama, kebandalan apa yang mau gua punya? Gua habis ngacak-ngacak rumah warga, sekarang gua pengen nyari tenaga biar kuat kayak baja. Cukup, tenaga gua sekarang udah ada. Mendingan gua balik ke rumah gua. Kali aja ada perawan muda, biar gua kagak lama jadi duda. Tadi lu, gua juga lupa ini. Ini belah sono kali. Nah, ini dia rumahnya nih. Lah ketok dah. Buset, kan lu tomcat. Lah, udah, biar gua yang masuk ke sini. Panggil lo sama kawan. Pelan-pelan. Buset deh. Kawan kita bang. Siapa yang mau bocah? Si Gobang. Gobang yang kalau ngerampok sering ngurusan. Bisa apa yang ngotot gue yang ngurusan? Emang apa? Meler gue bang. Yang mau meler kan mau pangkin mungkin juga yang ngurusan. Udah sekarang duduk aja dulu dah. Ngomong-ngomong ada perlu apa lu datang ke rumah gua berdua bagi biji? Buset kayak biji. Begini. Begini bang, maksud dan tujuan gue datang ke sini bang, gue pengen ngajak lu ngerampok bang. Ngerampok? Iya bang. Ini yang gue suka. Lu suka bang? Iya. Buset, bagus itu. Tapi juga gue nggak bisa memutusin pasti nih. Emang nggak bang? Karena kita masih punya kawan satu lagi. Siapa bang? Masa lu lupa, Bang Tador. Oh Bang Tador yang kata kayak buaya tuh. Wah, gininya lu pinter. Wah, iya. Udah sekarang kita berangkat bang. Yuk kita berangkat. Nama gua Tablo, jangan dipanggil Jago Bego. Buset. Begitu gaya, katanya otak. Mulutnya doang gede, mencanya dikit banget, gue bingung. Sialan banget. Aduh, enggak kan udah korek uang dah. Bukan main depan, ya aduh. Makasih ya. Ntar kalau udah sudah jangan mana. Hah? Kopel. Rokok kalau begini kan enak aja, enak kan golok keluarin gitu ya. Begini kali. Pengen kelihatan ah. Bang Boy. Apa jadi lu ya? Oh iya. Tes, tes. Bang Boy. Yo. Aduh, rokok kita masih lampunya petek ya ini. Sana. Pengen kayak ini dong naik jabatan ini. Kayak yang di samping Bang Boy. Siapa? Yang aduh bang ya. Iya. Pantat begitu gedenya, bagaimana lubangnya? Oke kali. Ah, hari ini datang ngasih gua rokok. Bang, mahal tamunya. Apaan? Dikit lagi dong. Pokoknya rumahnya yang banyak banget sarang bonggo. Berhenti dulu lah. Lu kagak nyium bau apa? Bocah buat tai palanya. Udah yuk kita jalan lagi. Di rumah banyak banget sarang bonggonya. Kayaknya ini rumahnya Bang Tador. Langsung lu beli aja. Assalamualaikum. Buset ya, Bang Kredit tahu gua ya kalau gua ada di rumah. Heran gua mah. Assalamualaikum. Iya, setan amat sih ya. Udah ngumpet-ngumpet juga. Beri aja Bang. Ada bego yang jadi orang kalah. Buset, laki-laki jago juga nih. Bocah kayak nenek-nenek ya galak banget. Wah, iya. Siapa sih lu? Setan banyak, siapa tahu bang. Setan masuk. Siapa lu emang? Masa lu lupa bang? Nih gua bang, Bangor. Oh, si Barong. Lah ini siapa? Itu Barong, Bang. Lah lu apa jadi bilang Barong? Gua Bangor tolong. Namanya udah gue bego, lu udah goblok. Tumben-tumbenan lu malam-malam. Gua apa kenalin lu? Lu siapa emang? Gua bobang bang. Oh si Goblok. Iya. Sekarang ini dia. Gua udah kosong, duduk dia. Lu duduk tapi jangan kentut. Jadi banyak bangsat anjing. Kalau malah gua udah ketimbang tongkongan, gua tanggung jawab lu. Buset. Bocah doyan jatuh. Gua nggak mau ya, harus aku. Pengen, Berarti bego. pengen. Set ya. Ah, ilah. Set. Bang, gua kepret juga lu. Dasar gua ngosok banget. Begini nih, gua nggak punya banyak waktu banyak. Tumben-tumben lu datang main ada apa nih? Begini bang, maksud dan tujuan gua datang ke sini. Tadi juga gua disambar sama nih bocah berdua, pengen aktifin pekerjaan lama kita lagi bang. Maksud lu ngerampok? Nah itu bang, Nah, emang kebetulan pisan gua lagi bokeh. siapa nama tuh? Maka itu tapi gua nggak bisa nentuin. Ngapa bang? Nah, akhirnya kita masih punya pemimpin. Siapa itu bang? Masih codek bego. Oh iya, Lu kalau dia tahu apa sih jagoan pala lu. wah serem bang. Makanya lu jangan macem-macem sama dia. Ya, gua udah berani rasanya. Gua udah jalan. Cek cek. Ya, macet gua punya nama. Merampok banget kalau gara demer gua. Sebalik gua ngadem depan rumah, gua pengen keringet si dapetnya. Mana bang rumahnya bang? Gua lupa. Pokoknya dia rumahnya banyak bongkot bambu. Kok bongkot bambu bang? Bukan bongkot bambu, sih. Yuk, jalan aja depan. Lu ngapain gitu, Bang? Udah kayak bambu itu. Wah, bongkot bambu nih. Ini rumahnya bang. Rumahnya aja udah gembel. Buset, dah, berapa ramburan bang? Kita mah perampok belangsak gitu. Buset dah. Gua berialah sudah bang. Lu berani? Berani gua. Berani. Apa bang? Nah, gua pukul. Gua pukul. Kalau lu kena jalan, aku dah. Ya udah dah bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampang selimping jamu, medek dalam selampet. Siapa di samping? Pantas bau bangke lu. Siapa lu? Kurang as. Lu kok gak ngenain gua? Siapa lu? Gua temen lu nih, temen lama lu nih. Siapa nama lu? Pablo, Taruh lagi odong. untuk paham lu. Ngomong dari tadi. Aki-aki main kabar-kabarin katain. Lu tahu? Aki main kabar-kabaran. Nih, gua jadi dia. Siapa lu bocah? Gua bang. Gua bang. Bang, sarong. Lu. Bangun. Bangor. Udah, kita duduk dulu dah. Lu, Lu. gua bang. Iya bang. Kebiasaan gua sama lu. Apa bang? Yang tua direndahin gua. Wah iya bang, lupa gua bang. Gitu lu. Duduk, udah duduk. Lu, itu aja udah depor. Laguan bener lu. Begini bang, Ngap gua. pasangan gua berempat. Ya, Tadi gua juga di rumah. ya, terus. Sabar sama dia bertiga. Nah, Jangan tadi tidak lama, dibangkitin lagi katanya. maksud lu ngerampok? Berantem paham. Oh, Set, gua ketawa kunyuk. Gua beri gua punya nih. Iya, pantatnya. Ya udah serius, serius, serius. Gimana bang? Gua mau minta satu nentuin. Maju aja. Tapi gua nggak bisa nentuin nih. Lu gimana? Selagi gua masih jadi ketua lu, gua bakal buat. Ya emang lakon lu begitu apa? Ya, kalau gua udah berapa pantat lu bakal tanggung jawab. Oke, bener gua. Jadi lu mau bang? Gua mau Tapi lu punya yang apa yang kita rampok bang? di kampung ini ada juragan kaya raya. Gua banyak duit tuh dia. Banyak bener. Ya, kalau begitu kita samperin dia. Ya udah bang, kita Langsung. Yuk, capcus. Hei, somat gua punya nama. Centeng mana yang gak kenal gua? Sebelum gua ke rumah juragan gua pengen ngajak ngijik selagu gua. Cukup sudah gua mencari keringat. Sekarang gua pengen berangkat ke rumah juragan gua. Buset, ah capek banget gua habis jual tanah. Aduh. Ngap gua rasanya. Aduh, bini gua kemana lagi nih ya? Ngapa sih bang? Ayo dengerin deh dalam gawakan deh. Ada apa bang? Buset deh, muka abang makin lama makin gelap bae bang. Buset, gua kata gelap. Lah emangnya? Iya ya, tapi iya bener nih hari tampang abang kayak girang banget nih bang. Ya nih, alhamdulillah nih, gua lagi dapat duit. Asik, kayak dapat bagian nih bang nih. Ah, lu mah taunya duit, be, lu bakal hijau dasar. Lah iya, abang ya tiap hari ya ngasih aja cuma duit goceng mulu, goceng mulu. Katanya orang kaya. Lu mah duit. Nah, Panggil anak lu. tadi udah, ayo panggil dulu ya bang ya. Ya. Leha, Leha. Ada apa orang ayah lagi dandan panggil-panggil mulu. Lah, lu dari mana baik? Dandan. Di belakangnya. Ngapain lu dandan emang? Biasa anak muda dandannya. Ya Allah genit amat. Lu mah duit lu. Mau duit gak? Mau be? Jangan dandan doang lu. Lah iya be, bagiin apa be? Bagi yang banyak ya bang ya. Ini rumahnya bang. Abang, tolong, tolong, Babang, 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 tolong, Babang, laki aja jangan digituin dong, Babang. Bocah masih benar. Ya Allah, abang, itu anak kita diculik bang, buruan kejar. Astagfirullah, malah goseran di sini. Abang buruan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Centeng tuh datang bang. Dari mana aja lu? Lu makan gaji buta. Apa nih dari kebun juragan? Ngapain di kebun? Apa juragan yang nyuruh aja suruh ke kebun? Lalu kagak denger tadi berisik-berisik sini di rumah. Emang ada apa juragan? Gua habis dirampok nih. Anak gua duit gua diambil. Dirampok. Ciri-ciri rampok kayak gimana juragan? Ada 5 orang. Yang satu kalau nggak salah codet. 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 5 orang rampok. Si Juleha juga diambil juragan. Iya. Juragan namanya tenang aja. Saya cari tuh rampok-rampok. Saya bawa lagi tuh si Juleha sama uang juragan. Yaudah, ayo nggak usah lama di sini. Ayo pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa gimana nih kita? Ya cari. Bantuin bego. Udah pakai kawakan betok lama mah. Bagaimana nih? Bagiin aja mari. Duit. Ya. Ini pegang. Tahu, lu pegang. Ada yang ngatur. Kenapa jadi pakai ayam? Habis nggak apa-apa kan? Jangan dihabisin. Gua kagak mau kawin bekas, bego. Buset. Gua Marian lu mau gua lagi kagak? Apa jadi mukain? Gua akan bisa. Kampungan lu. Tarik-tarik saya, Bang. Ya, udah. Konyok, lu kagak ngormatin gua ketua lu. Beri gua lu. Begini ya. Dia pada gimana? Kagak adil. Iya, iyalah. Ada dikit. Udah nih, ah, lu bagi tuh. Tuh, gua bagi 3-3 tuh, lu pada tuh. Awas kejepit tangan gua gaplok lu. Konyok. No. Konyok. Konyok, siapa lu? Nih, Bang, lu kenalin gua si Somad. Somad mana lu? Ini Bang Badrun. Jangan ngomong Badrun. Ya. Lu ngomongnya. Mana, Bang? Tentang Badrun mana? Emang gua kenal Badrun. Yang tadi habis pada lu rampok setan. Yang lu maksudnya tadi? Ya. Oh, jadi lu mau ngambil nih perempuan sama nih duit? Betul. Tuh, ya, ntar dulu, jangan sabar dulu. Gua juga cewek tadi, setan. Kalau emang lu pengen ngambil perempuan sama nih koper, dia lu jatuh-jatuhin para rampok. Emang lu rampok pada bisa main pukul apa? Gua lu pengen pukul, main tendangan juga gua bisa. Bagaimana nih? Lu turunin dah. Gua kagak berani turun. Jangan dulu. Karena lawan lu mencetek. Ini lawan anak gua. Awas lu. Lawan tuh. Lu Sabdi. Gua bela diri, belagu bukan sombong lu. Lu lagi lu. Perguruan kita kalau ngajarin kayak gituan. Lu, aduh, malu nih sama Haji Mandra sama Bang Boy. Ada RT RW, apa lagi tuh? Warga juga. Goblok buat lu. Tomcat ngapain sih? Guru ya? Masih hidup lu? Buset, lu baru mati. Nyari siapa lu? Lah itu mata lu kalau ngeliat kotok buat lu. Lah iya di pojokan ngecek kucing. Ano? Tadi aja ngasih undangan. Undangan apaan? Orang lalu udah karate. Gimana? Gak ada. Sekarang. Aku biasa aja gini lu. Udah mau ikut nggak? Apa nih? Undang-undangan yang ngajak-ngajak lu. Mau nggak ikut? Gua diantepin be kayak nasi basi. Nih, pengen kemana ini? Pengen kemana? Undangan dekorasi. Daerah mana? Jodong. Oh, Ciodong. Rampok. Mau insaf lu? Sekarang lu ikut gua dah pada acara deklarasi di daerah Ciodong. Iya. Ayo dah, berangkat. Berangkat.